Langkaijan ahawar arat kilik aprang towar lapen kaprek kacing thur asai dengde te kilik ahut vut jok je pusi kachisong pon. Jilaksu adung kekek along kacingkoy ihum hemkonglong kacingkoy. Sawat terang cancer kisu kacilang jiapan kerap kacuhang. Karbi Longri Abirta kelang arad doan pan kardom pajar iklo kardom. Pini Karbi Longri Abirta ke than ponjia bang nili sami kabin tiron pini birta angton ben arjuponik sene. Lumbajong MSC constituency kaparlo Langkaijan ahawar pini arni anta parivartan atomon jabjelang. Towar pen cenglok thang kacing thurdun avelang. Thang ni pa ingko da trok arni Karbi Lo Charlie Asong Difu District Committee lapen Langkai langso aro tumpen patirpi ponsi inghan adong patua klam along kachisong pon. Langkaijan ahawar prabjin pen mesen atwar selam nangji. Lapen laso ahawar arong atum rong kacu kimpon pisar pusar ahut pen lo. Bonta non anta KAC pen longle pata pipon pelang. Lasi Maret Longri Wildlife Sanctuary papraira laso ahawar apan longle pata pinangji. Non MAC kilik apa alang litum akimang pacun je pulute MAC kilik ahut vut jok je pusi akhir kang tangpen kachisong pon. Laso kachisong along rong porong asar dapen rong arat atum anta citong dun. Pola soka cestong along la samthom tla pela hello longle pota towar lapen marat longri paprai nangji la sopot kui basin tum cestong nang kok ma plote ladake marat longri ke 2005 ningkan si proposal ki la si la so prang si ladak karbi atum ke do ladak karbi apan lang plot pen la so council atum marat longri Buka bonai da bangke ni tum Langkaijan habar along ke do karbi arat ke nen tune da chedon nun thekte chedon nun de lapen la ladake la 1990 la solom 2022 isi hini longle pota ki pita ho SDC government tum dolo boyphet setame non ke domi lapen ako la sorong long da ki pipet do piglang longle pota ta la sela solong nitum ki thil ke dolong ye phan polote longle pota bang kenang so athel dum pudam lonang ili tumalong karbeng long temas council CM ke development lapen peace laso kacing thur lapen lap munsam laso ke wana joini si alang like doktor certificate ta chelong poibis tame pini labang lap Langkaijan hawar long bang ke pini longle pota ta long ede lapuna towar na ave lasini tum sodak ben karbing lot otomas council ke thege ding tum phan pachini loje lumbajong asota non ke phuri tugerwel non ke lumbajong asota kaching thur segenang po longle pota nang po towar nang po lapen hojai district lapen karbing long border non election aprang long sinang nangjong dakde lapen lason thoma ke mang long sinang pachun pipe polote nilitum non ke bangji MEC election bang ke nitum ke jok thelu lapen kaprega government kaprega political party tum handa nitum hin pen ladak havar ke dorat pen sodak ben pachini loje nangli tum ha phanjong si tum nang pinaim polote la nilitum akisung aputhak nalitum da prapjin ben laso kachisong phansi nili Karbi Lo Charlie song lapen ladak habar ki dorat atum pen nali tum phanta chuning reglo la bangke not only APHLC ASDC APHLC Congress alang litum mangi sarkar aver pot alang litum bang claim mune polote alang litum mangi nili tum akachisong laso alang tum tana nitum kachisong puthak bang alang tum chisong pilote la helo nitum hana kerap lapenon kachari boma government atum mangi la soni tum kachi song pot nang pachun pihlo la sini tum duka be political party ngala lang sit tunil kada
Kajan pini berok ahok lo deh isi meeting mai kibi ahok lo pusar aklim angkar nilitum kacitong nang lap ke nilitum ta akisung isi dolo dak kisung ke boy ujo kiso kiun kusono ne nilitum nat lo ne kacilang dam nane kacipon gila so tovar ka be ajok lo di katu tovar ka biar jok pen keceng lok ledak di tu olo dak ante ha la bang so keceng ahuta la so tovar inut apane election pit pusita me nang pali po no anta nang pali la po ansi dukwa sita me hedi ha na tovar penceng lok ke hala ke suki ikachila kunalo ni tum cilang po an kisung ke bot tula hala lang pini ringber ka ve bang ke non asap sap dulu bang irab re pupe irab lo pusita me hala bang so sita me nang pacun lak ledek ajoinin ko anu ni tum kisung ke bot ha bang akai na lang dam pulo tang te non ke bang akai ke bang ke Karbi atumapan he bangke apa sih dojet lo nang karbi atumapan sih di nang tumke la son pinak bang akai nang hai de la so ajo ini si non ini tumke dake kisung abisi dolang bo tovar pen na jok kabe tovar kabe jok ha kisuki di kacelang nang di la so kamat ha asu pena mai hedi bang akai tungke non ke idom lo non ke karbiat tungke hana ka cicak atum anta akam bang hang song pen pilo mani he sita menang pacun ce sike engke kuson non te bang akai ke bang ke non ke nang le bom lo meta do elo to wa ka pakalo karbiat tungke non anta la anven nang kasik sake karbiat tung kali ku he bang akai hai det di pu he dak lo si em tumta bang irap lo sita bang hala akam nang kili anta pacunci det lo bonte ante la dak lo ikatum nang li tumta de Thang ni paing kora trok arni Bukolia Police Station Kaparlo jilakso adung ke kek along ihum hem konglong kachingkoy angso hem konglong difu pen logong anat ke dam ahutsi sangtui atrak pen kachipek ahut adang konglong un edet amat hem konglong AS02 AC 6358 abang dong anat pen suicok lopusi kaparting abang pu apsarat udin pen pachini don bangso hem konglong along bang ingkoy chet hap atum do sita areng ahu keso ahir kangtang abang abelang puta pachini pontu Bukajan rong speak apardo ward number 1 rongkang thir arong amekar sawat terang penang an ajir kiding pen cancer akisuk acholong ajo kapre hospital along an se kachilangsi akhi adat do anta chip Bonda kiso bangke meyang tek asapta avelang lasi KAAC CM Dr. Tuliram Ronghang EM MSc atum lapen Karbi anglong hampang asong ke jake tegeding atum nang jinsora nangrap iktha pusi asupo phusar terang nonamat Dimapur Nagaland along kido MH Hospital along si chilang bom Lasi ning ke me pen nangrap joy ke jiapan SBI account number 4048937331 IFC code number SBI N
002028 Bokajan branch. Account holder name Fusar Terang lapen. Contact number 6901896463 lapen 9864795343 along Humri Ignon Sangti Hidipen Projen Terang Karbi Longri Abirta. Ini memang kami tu, orang itu tidak. Jadi tak cuba menjadi orang tak perlu. Sosial bang, itu. Kita punya anak kita bang, lempang juga, dan video lah, dah. Ini bukan kemaran anda ni ibu ini. Di bori ni dah, okey dah ni kita. Yang tergantung. Cicilan ni kan, kalau dia kalau saya itu dia bagi kisah kecilan. Masih pati. Ini dah polo, itu dah ini kosnya, ini oknot, itu dalam situ. Kami itu sedang mengandung kado di cabang sini. Ini kan sapak kerap ini sedang menyusun juga. Kesimpulan biasa tak menganggap ini kesimpulan kesimpulan kanan sini. Ini dari sebelum ini dari sebelum itu ada penambahan ada kisah. Ayat ada kisah saya ini kan sahabat mengambil itap sini. Pini Birta, Panjakang Ton Pon Iglo, Dome Thakme, Kardom.